Убаастабыллаах нэһилиэгим олохтоохторо кэлэн иһэр Саҥа дьылынан барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Бу эһиэхэ туһаайан кэллим мин эһиэхэ бүгүҥҥү Өлөчөй кинииттэрэ диэн түмсүү аатыттан. Бу түмсүүнү биһиги икки сыллааҕыта Мачитова Антонина Потаповна көҕүлээһининэн, тэрийбитинэн, сүөрбүтүнэн, көппүтүнэн тэриллибиппит. Бу биһиэхэ Мэҥэ Хаҥаласка бу түмсүү бастакы хараҥаччы буоларын эһиэхэ этиэхпин баҕарабын. Биһиги киниттэн бу нэһилиэккэ нэһилиэкпит халыҥ хаххаларыгар эргин курдук эрэнэр уолаттарыгар кэргэн тахсаммыт оҕо төрөтөн, олох олорон, үөрэттэрэн, барытын дьүөрэлээн баччааҥҥа дылы олорон кэллибит. Эһиэхэ аҕыйах кинииттэрэ ааттаталаан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Стручкова Таисия Герасимовна манна кини буолан кэлэн олорон, олохсуйан, дьиэ-уот туттан, оҕо төрөтөн, үөрэттэрэн, билигин эбээ буолан куоракка бэйэтэ бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор. Таисия Герасимовна оҕолоро манна төрүт төһүү ыаллар үлэлээн-хамсаан олороллор. Татьяна Петровна Стручкова курдук биһиги мэлдьитин холобур оҥостор киһибит Российскай Федерация туйгуна, учууталлар учууталлара, икки уол эйэҕэс маамата, биир тапталлаах дьиэ кэргэн ийэтэ буолан, биһиги элбэх нэһилиэк бары оҕолорун үөрэтэн, иитэн, бэйэтин туох баар кыһалҕатын, билиитин, көрүүтүн барытын онно түмтэ. Бу Татьяна Петровналааҕы этэн аһардахха, кинилэр туох баар күүстэринэн, күдэхтэринэн, хатабылларынан, хаһаайыстыба тэринэн ньир-бааччы билигин сүөһү-ас ииттэн олороллор. Клара Ивановна баар. Клара Ивановна эмиэ бэйэтэ туспа суоллаах-иистээх, ыалдьабын диэбэккэ, күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы оҕолорун сиэттэрин туһугар кыһаммытын ууран олорор. Мария Семеновна, Людмила Петровна эмиэ аахсыбат кыһамньылаах киниттэр буолаллар. Өссө этиэхпин баҕарабын биһиэхэ өр сылларга үлэлээбит Бүлүү күнэ Ульяна Алексеевна доруобуйа харыстабылын туйгуна, биһиги бары ыарыһах үтүөрэрбитигэр күүс-көмө буолан туох баар бэйэтин кылаатын, сатабылын, билиитин, көрүүтүн барытын анаан үлэлээтэ, билигин да Майаҕа тубдиспансерга үлэлии сылдьар. Ону сэргэ биһиэхэ сыллат кэлэн испиттэрэ сыллата этэргэ дылы биһиги нэһилиэкпитигэр киэн туттар кинииттэр бииртэн биир үчүгэй, барытын бэйэ-бэйэлэрин ситэрсэн биэрэллэр. Өс ааттыахпын баҕарабын Ия Васильевнаны. Эмиэ икки кыталык курдук кыргыттардаах, бэйэтэ нэһилиэк олоҕор туох баарынан эмиэ быыстапкаҕа иистэнэринэн норуот маастардара буолбут, норуот маастара буолбута Ия Васильевна. Онон кини элбэх сыратынан, билиитинэн элбэх ахсааннаах оҕону үөрэттэ. Вера Аркадьевна норуот үөрэҕириитин сэбиэдиссэйи начальнига солбуйааччы төһөлөөх манна үлэлээбитэ буолуой, билигин даҕаны бэйэтин билиитин-көрүүтүн биһи нэһилиэкпитигэр бу оскуола сайдарын, чэчириирин туһугар бэйэтин кыһамньытын биэрэ олорор. Ол курдук, Ньургуяна Федотовна Сидорованы ааттыахпытын баҕарабыт. Кинитэ суох биһиэхэ туох да этэргэ дылы күн суох. Ньургуяна Федотовна үҥкүүһүт, общественник, үчүгэй хаһаайка, ыал ийэтэ буолан билигин даҕаны үлэлии-хамсыы, тэтимнээхтик сүүрэ-көтө сылдьар. Анна Михайловна Попова баар Российскай Федерация үөрэҕириитин туйгуна буолла. Бу көрдөрүү элбэх сыраттан, үлэттэн тахсар. Ону сэргэ Пинигина Светлана Васильевна, Валентина Петровна кинилэрэ суох туох да буолбат. Дьэ ити курдук биһиэхэ ситэрэн-хоторон салгыы кинииттэр кэлэн иһэллэр. Бу кинииттэр баар буоламмыт, үөһэттэн айылҕаттан айдарыыбыт, олохпут оҥоһуута буолан бу нэһилиэк Алтан нэһилиэги Өлөчөй сирин буламмыт биһиги ньир-бааччы тэринэн ыал дэтэн, бары үөрэ-көтө, иллээхтик, эйэлээхтик ньир-бааччы олоробут. Өссө төгүл эдэр кинииттэргэ баҕарыам этэ, биһиги суолбутун тутуһан нэһилиэкпит сайдарыгар. Өрүүтүн утумнаахтык үлэлииргитигэр, кэлэргитигэр, бараргытыгар туох баар билиигитин, көрүүгүтүн, кыһамньыгытын барытын уураргытыгар ыҥырабын. Барыгытыгар үтүмэн үгүс үөрүүнү, дьолу, саргыны, иллээх, эйэлээх олоҕу баҕарабын. Бука бары доруобай буолуҥ, нэһилиэкпит олохтоохторо. Ыарыы ыалласпатын, тумуу тумнан аастын. Кэлэн иһэр сыл кэрэни элбэтиэн, үүнэн эрэр сыл үтүөнү үксэтиэн. Күндү Алтан нэһилиэгин олохтоохторо, эһигини кэлэн иһэр Саҥа дьылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Быйыл биир нэһилиэккэ 5 киһи оҕо төрөтөн үөрүүбүт элбээтэ. Дмитриева Эльвира Николаевна, Заровняева Екатерина Дмитриевна, Попова Надежда Иннокентьевна, Петрова Александра Александровна уонна Винокурова Эльза Дмитриевна. Бу үөрүүлээх түгэҥҥэ Алтан кийииттэрэ түмсүү эҕэрдэлэрин тириэрдэбит уонна сэмэй бэлэхпитин Саҥа дьыллааҕы сертификаты туттарабыт. Кэлэр сылга өссө даҕаны нэһилиэкпитигэр кэнчээри ыччаттарбыт элбии турдунар. Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан! Убаастабыллаах Өлөчөйбүт нэһилиэгин бары олохтоохторо, ыалдьыттара, ытык-мааны кырдьаҕастарбыт, ыччат дьоммут, оҥой-соҥой көрбүт оҕо дьоммут, эһигини 2021 сылынан Алтан нэһилиэгин кийииттэрин түмсүүтүн аатыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥитигэр өйдөһүүнү, өйөһүүнү, оҕолоргут, сиэттэргит элбэх ситиһиилэри аҕаллыннар, саҥа сылга үөрүүлээх, көтүүлээх күннэргит өрүү өрөгөйдүү турдуннар уонна элбии турдуннар. Сыылар сырдыктар чарыҥнарын ааҕыллар, Аан дойду сүктэр кыыс таҥан таҥынна. Сүктэр кыыс кэрэтэ кырбаҕа суох ыраас, Сүктэр кыыс кэрэтэ харамын үҥкүтэ. Муҥкулбанаадыйбат айанньыт буолабын, Мыраны быыһабын, дагдаҕа тахсабын, Тулуктар тылларын көрөбүн үөрэбин, Тулуктар эйкэлиимин үтүө киһибин.